Инче до осуществ тут целда холун нюнус кунигер илин хангласу не мегалустер холбухуларин тумигер мега хангласлуха юскевите. Екатинче бисалтанало нюнус куни мега хангласлухар кейник билетен улус республика сайдитегар сюдеклаттах билиллах бирдуллах транчестир кинилер сиддикаттригар сугурьер. Оно тенге улили хамсе сильджер жону эгалдилир сан объектери улага киллерен улус лохтохтурур белехунар утюгес олохтомбута. Быйыл улуспы төрәбіт күне тарағайны хилегеттен сағаланна. Мантан төріттәғ улахан государственный политический общественный деятель Роберт Андреевич Бурнашов сеттон сағын білетен улуспыт бағылға Николай Старостен онның ғырылақ ұлдеттар Роберт Андреевич Бурнашов атын 2-4 сыллақтын сүгер осқуалағы тұрорылығыд бюсқа себекке ұрдулар. Бүгін бігеге ақтан санаан ақықтақ бұд, бір дойдылақтар бұдын республика хайдетігер, орион хайдетігер. Бүгінгі күнгі септібәхендерін табаға ортос қолатығар тойгон оны үшігедді көрінлер оғылар сүліоттара ұтылынна. Бүгі Роберт Андреевичінің кең тұтта бұд, кіне атынару атырда тұрық бұттен әріне бүд. Бігі ұлыспытығар олыңы 10 күнін өссө бір ұлахан солтата, сақаттан бастық академик, технический наукалар доктордара, Сақа Республикатын наукаларын үтөйлағы деятеля Владимир Петрович Ларионов төрәбіт күні. Бұ күн әме үгес бұғытынан Владимир Петрович Ларионов төрәбіт өз кәбіт дойдудығар ламтукаға, оны кіне атын сүгер ұлыспыт самы ұлахан сколатығар маяға сүгірі тәрәхіннәрі класс частар көрсүйілер ұтылалар. Онтон ұлыс күнін бәлетер өрілақ тәрәхінге ұлыспыт жалтата апшестивіні сендігер аспыт сыл сетейлерін білгеннерер. Этихилер балачавалар, түйет нәхелек бітігер, ғас келлерді бит, түйет лохан соғытып көліп тәрілтәдер бит, тұға әсті өтігер, үйті тұтуға, үйті астағынға балача сетихиленділер. Қарбақ жеттен көхірі бұлағын толырды бұд. Этиндік үлі қамдас ұлыс бұд жонын сәргетін ендігер өтшеттір бұтығар. Быйылғы сыл бігі ұлыс бұтығар олықтоқ оңыран тахары сылынан білдерілі бетінен ұлыс төрәбіт күнігер ұлахан аты ерген жарбанғаты тәрілінне. Үйірілі ақчасқа сүрбе бір кейеқі мәңі қаңылыс ұлығын бачуаттақ олықтоғын ата, алты кейеқі мәңі ат бәлет ұттарылынылар. Екатерина Ефремова, Зоя Герасимова, Денис Петров, Александр Шадрин, Сағат телевидениеті мәңі қаңылыс.